Namai ge i ne nguaki nsam dai neibe sambam zene, Walking in the Word. Herasam luigum ze lungbe, zai herasam sai sui ze lungbe. Mak zai la, samkat ne sa dai za, Walking with Jesus. Jisu nai, Hera nai nguanzang ze tat te bambe ringting kacheube lam ge, i nguampau ne lei. Herasam bam zene, Ketobe leu 119 gu pedum 11 ge, nang sam a lung ge rei ngkau ai lube gu kareziebe zene, a lung ge rei ngkau ai lube ziegene, kesiabe ge i tat ze, hemui tew ze nang chu kanghime chang lak lei ze. Ketobe leu 119 gu 11 ge rang ai lei. Zai 119 gu pedum 105 ge du, nang sam ze a pî kim ramme hangge, a pî hangge, hemi bung chang lei. Zai i ne tat ze bambe mpui hangge kebabe chang lei, kacheu lei. Aize ne kau rang lau bei ze, herasam ne michu teilung ze, herasam ze miringting ge lu tei gai lu ze, lung bam dizai ane, anui hangge herasam aize kebabe, zai rei gaibe, rehei gaibe, tinggeu gaibe, kethei gaibe, mpuizu gaibe chang de lei kacheube ze, aipau herasam gene ngau lei. Chidaze, aipau herasam leisi aize, keda dabe leisi nai, nzua kam ba hangge ning ai lu ze, kianeibe lu kiai, mi hang tewneu hereube lu kiai, kanangbe lu kiai, raki tat mai runne puai, mâ keda mai a dei ta di, kilung ge bamme kia mak, zai kia leu nzu, kia mak dau lak ze kia leu nzu, mi hang kiai ta di ze, miramme hang kiai, kacheube gu tak kane tew mak ze, aize kia mak dau lakbe, pi mak dau lakbe, pung mak dau lakbe leisi de lei kacheube ze anui lu ai de lei. Bible kacheube ze, kedeiperei soi makbe suage, chî mak dau lakbe kanangbe, pegi bambe tew ra hangge ketei gaibe, kecheu lia gaibe, rang lia gaibe leisi lei kacheu lei. Basic instruction before leaving this earth. Chidaze, aize kia mak tina, tinggîmram wang lu ze anui kateguakbe chang lei wang lu du. Chidaze tinggîmram wangbe mai ge, makzai kedeiperei ge, heraram hang tâtew ze, tat ze bambe tebei ge, tat mau mak ra, tew mau mak ra, zai pethâu sing ge tew ze lung la lu ra zene, aipau herasam Bible aize, anui Christian hangkat tew ze, sau di rabe, panzui ga lei, kane tei ze, kia lu ze, tingchua du, tingna du, tinghegi du, tingmui du, kia gai lube ze ning kerui ze, pung ze, pheu ze lung ra hangge Hera ne lunneibe lei. Zena kekieme ne, namai kedeiperei ge lungwang luge, mâ ning mau ze, zai, sebela wang ning a lu ze, teilung mi makbe, zai, teilung rabe panzui ge teilung ra makbe, herasam du tew zie tew dibe zui pelane lam lei. Anui ringting aize, kahereube pat rabe, mi du chî mak, ndai lu ne kaube kumibe du chî mak. Zai, mi ringting ge ze, kibe du, kesiabe du, mi ne kapa lu rabe, sa ga lamui lei. Anui ne ning chang lak ramme. Zai, kahereube, pat lak du lakbe, mi dum gabe, mi suisiabe, mi chum gi rabe, challenges, pelane, lamui lei. Chi leine pat ze bambe ze tebei tatbe ringting ge pat de lei. Chibe ziegene Christian ringting aize anui ne tebei tatbe ringting lei. Anui Christian tebei lei, tinggîmram tat rabe pui tat lei ze rang de lei. Chigum ze, tat ze bambe ge mpui ki zu mi ai mak ra, zu mau ai mak ra. Kane, ka'nzeibe mpui ge ki mau mak ra, kau rabe sui ge ki mau ai mak ra. Hangziegene, zu gai ze, mipipa ngau ze, tat ze bam ra hangziegene, rang lu rang dai ze, aipau herasam leisi aize, kia bam ra hangge kanang de lei. Kia sang kia gaibe runne mak ze, kia gai lu lu, chi gai lube sam ze, pung gai ra, tei tatew ra hangge kanang de lei. Herasam aize anui mâ seu kelane hang lu gai lu ze, lungbe ziegene, kakellumbe nai, Hera nai nguakat tew ze bambe gu ringting ge ze, anui tewmang dibe du la lei. Mâ kanangme lu runne kelum, nra tewneibe lu runne kelum, luneibe lu runne kelum, exam ting runne kelum, raki wang mai, raki tingchu raki, hegi raki runne kelum. Kaseu bambe ze Tingwang ne lunei bam mak lei. Kakellumbe ze Tingwang zu kampaube mpui lei. Kakellumbe ze Tingwang nai kangnguabe hi de lei. Tingwang ze ngua ze, pechu kampaube hi ze, sau mak ze tew bam lau ze keraibe Thessalonica mengeu gu kereu sena ge, pray without ceasing ze, rasam gene anui hang rangchi chak kai mak lei. Hera kelum mâ bam di za, Hera nai kangnguabe kakge takpat la lei. Mi nraipui, mi nraipui zu kampaube luage, tingchu chu thokbe ze chu di mei, nra mak mei, tewneu mak mei, i la mei, kau ta tew ra lau, tew lu mei, tew ma rei lau. Lak pe na ne, kekat tu neu ze rehei ze katinggeube ziegene tew gum ze. Hera ne namai pe name anui ngua kat tewbe ge. Mi kangpui mi kangpeu du, zai pe nâu pe napeu kekat tu hung ze tinggeu ze, kat tew ze, mi bam cham mai luage rehei chun ze, tingkai sang gene du helam lu ze, kareheibe gum ze. Namai Tingwang ne, anui kakge chigum bam ra hangge lu lei lei. Kane chize, zina kekieme ne, take it lightly. Seu kela hangge lu lu ze, kanangbe lu runne Tingwang zu kakethaibe lei. Chize, rasam gene, rangai makbe anui tew maube la lei de lei. Zai anui tew maube, kachene, Bible aize kia da. Kane Bible aize kia kia lu ze, nang runne nang hang kia mak ze, miram hang rasam pau ai ra. Zai namai nang chu rasam sa ra lang ai beibe ziegene, kia lu nang a lu ai mak miram hang runne deliver, miram hang runne sai lu ze, nang a lu ai mak. Zai kia pa kai zene, azang dui hang da, azang dui hang da, azang ramme gu da, Thessalonicame gu da, Corinthiame gu da, seu ze, nang a lu ai di, nang runne, zai a runne anai hang a lu ai mak la leibe ze. Chize du anui mau kakesang lei. Mi runne mechu tew li ra, mi runne mechu tei nze ra hangge, ai kia gai lube, rang gai dibe aige, ketei gaibe ze, anui ringting ge, teilung ai ra lei, teita tew ra lei. James, Jacob ruak 1 gu bedum 22 ge, ngking sang kangkingme chang su lau, nang runne nang chu chua di su lau. Aseu ze rang lei. Chine, seu sang seu lu a ta di mak ze, ta du tew ra hangge kanang de lei zeube ze, anui chi lei. Chirumak ze, nchi ngkia ze, lung ra hang ze Hera ne lunei de lei. Rasam ge, keraibe Peter 1 gu 16 ge, nchi ze bam lau, pelama i ka'nchi daseu ze Tingwang ne rang lei. Kane, anui ne, mâ tew mau ai da, makchai mi ne tew nei neibe, tew lu ze, chua kai di mei, herat kai di mei, anui ne tew neibe tew lu ze, Hera chika lamui lei. Ai nung a, luakatne ra nung a, mai sang ne lei, nchua nai na i tew dai mak gu lei. Aseu ze mi government be chu lun nai kam, Hera chi la lei, chi la lei, chi la lei. Aseu lei. Kane Hera ne anui du chi tau aibe ze, nang wangchang lak sang di deibe ze, be hangge chi ai mak gu lei nui. Hera ne anui du chi la lei, kaseube ze nang mau lu ze chi la lei ze ning ai zane. Nang ka'nsun de lei, rangba pung mak ke lei, pau peu mak ke lei, asam aize nzai mak de lei, be ge Hera lu ai di gu de lei. Chidaze, Hera ne chika la lei, nang wangchang lak sang di de lei, kaseube ze, anui excuse. Tâ yibe tew rabe, methâu medeu tew rabe, tewsang tew rabe, samsang rabe chui ge, anui, herat kai lu ze, tew mak ze, mi runne mi nzei peube ze, Hera sam aine, anui du, daulak lei ze rang ai lei. Raki keube, keu nei mai keu, keu a la mai ta di. Wang nei mai wang, wang a la mai ta di. Sui kat tew ze, nangnui bau kat tew ze, kelum herua ze, tâ yibe tew herua bambe ze, nangnui ning telam ai di se lau. Tew mi ze bam lau ze, Hebrew 11 gu 25 ge rang ai lei. Ana chi tew mak tina, kelum herua bam nang wang ai la, raki wang ai la, heleu tew herua ai la tina, nang dage keneime puipeu hangkat changbe gu, Tingwang ne luneibe tew bam laube ze, nang ning telam se lau ra ze ning telam di de lei, teliau di de lei. Zene, Hera sam pau benai, sakime changbe, nchui de lei ze. Pastorme, evangelistme, missionaryme, penui ne Hera sam pau ra da, penui ne sakime chang ra da, seu ge ning kam. Nang se, i se, anui gu responsibility, anui ne tew rabe du lamui lei kaseube ze, anui ngai mak ra lei. Rasam Matthew 28 gu 19 gene rang ze, tat ze pezat leine du, a gu keneime chang ra, a gu miname chang ra hangge, pau gai lau, teleu gai lau, seube ze. Chi pastor nai, evangelist, missionary bau karunne ne tewwang kam lak ti kau lei. Chige nang gu share gu ra nang lei. Chige nang tâtewbe zau ra nang lei. Tatpat lak leu nu nang peipat ra nang kau lei chize. Tat du tatpat mak, pei du pei mak, kelum du kelum mai mak. Penui gu duty, penui de, a de mak, kaseube ge nang lu a lu, sap kai lu bam zai ne. Chize mau lei kaseube ze namai chi lei. Kelunbe nai kehungbe kanggiabe nchui ge du. Lunai, lunai nei ne, kaseube, ba, kane, aseu lu du, i lunai di nei ne, aseu lu du, pedam dage term and condition. Anui ne kakellumbe luage, anui mau mi, anui ze, mau mi aibe ze, anui lunaibe gum ze, anui mau lunai lau ze, Tingwang dage kie lei. Kane, lun kesang ma rei de lei, lunai nei ne, kaseube bam di zai ne. Zene, lun lau, dezai nang chu lei ze, lunai gu lei ze, Luk perok 6 gu bedum 37 ge, rang chi chak lei. Lun chi chak mak tina nang chu du lun chi chak mak bam gu rei de lei, seube ze, anui chi lu mui de lei. Zai, miramme kat kat guang gua ze, miramme guang gua ze, hera tâtew ze, zai, nang lung di ze nang gu peipat pen sui ge du, anui ane, tew nsang makbe bam la leu lei. Temi chai ze miram ne peiwangbe miramme gu relief rune lu, miramme gu mission gu ngaibe rune lu bam lu, anai gua kat du peipat kai mak. Anai a tatpat lu ze tâtew aibe chui du ga. Apau medui ne, azang ramme ne, peibe gu nzi ra la se lei, be ga tarai tu wang dai di. Kane anai ne peipat kaibe chui a ga. Herakiangna gu kereu kat peibe gu hezi pekeu ga nang zi ngau ma. Suibe kela peipat meruage pekeu ga nang ki zi ngau ma. Aize de lei. Anui ne, i a kelak sia ra seu ze, lutew ra runne ku bam bei de ga, ntui ze kapui ting aibe ze, nrubra pat ze, ling ai lu ze, puakpat ra hang pei mak ze, tewkam dibe dege, anui a kelak tu sia bibi ra leu de lei. Chize anui ne tat mau bi ne lei nui. Mi ma ning ka'nchibe, zai mi tâtew ka'ntiabe, aize du nang kesang lei. Miram du ki ze, tiak ze, nru ze, mâ mi kene sam telung ze. Chigumbe bambe, zai mik telung zai nchi makbe aize, Tingwang ne lunei mak lei. Kolosia peruak 3 gu bedum 2 ge, Set your mind on things above, not on earthly things. Kehume bambe lam ge nang pei, nang lungmang ning lu ze lung lau. Kedeirei gu lungsui nang ning lu bam se lau ze lei. Chize herasam lung chukduk kai na anui ning chukduk. Nang kakiai lu ze ning, tingmui ning, tingna ning, tingchua ning, hegi ning. Bam lei za, hera ne michu pau ai ze, chige anui mau ai mak ra hangge sap mibi, sap mibi tat ti gu lei. Kedeiperei gu gut ibe, aheu ra ki mak ga, rangkâng i ne ki mak ga dau la ga, zai i, aize, tew ntin rui lu mak ga dau la ga, aseube ningbe gene, herui sie ge chîngchu ra hangge, ngai sing di ze, kedeiperei hang runne nsa ze gua ze tat tibe ram du, pelane na lam lei. Rasam ne rang lei, Mark peruak 8 gu bedum 36 ge. Kedeiperei leine, pe gu tew kam lu le su, pa herui ngga ra dizai ne, ndaikau kegiebe la lau, ze ku lei. Kedeirei hang gie rabe, lung rabe de runne gua gua ze, chigumbe, herui ge chai keu diu du pelane lam lei. Aize anui mâ ning sui nrui mak ge. Ga ke ga runne ning lu ze tatbe gene tat mak de lei. Zai, hera, anui du, nang mak sing, chi mak sing bi hige. Kuai gap lu tat ra rapture, zai second coming, anui zu lu ra wang dai u lei kaseube du anui ne, ning tau ta sing, lung bam ra gum, ring bam ra gum ze, anui dage ning mau tat ti de lei. Keda kau tat bam lau, Matthew 24 gu 24 ge rang ai bam ze. Anui pe hinsang ne ge, keda kau tat ze, tew nrak ze bam ra hangge, kanang lei kaseube du anui chi de lei. Aize anui tew kam tew mau kansui de lei. Zai herasam, ai Bible zene, anui mpui zu ze, anui ze ketei ze, mâ yibe ramme, rang ai ze ketei ze, bam mak ka dau lak ti. Ai bam mak ti zai, ngua gai mak ti zai ne, mâ tew mau rabe pelane lam lei. Tew mau rabe ze ndaikau lau be ze, tew mau dau bibe kesak i rang ai ra de lei. Hemei pum lungbe, tesie tatbe zai, zai, herui sie ge, katak guakbe ne puiting de u lei. Pelama herasam aize anui gu standard kat chang ze, herasam zene, pe gu quality kat maintain tew ze lung ra hangge, anui du pheu kau lei. Aigum riâ lung chang ra lei, aigum lung ra lei, aigum tew ra lei kaseube ze rangaibe kau lei. Aize pheu chang mak ti zane, zai aize pheu ai mak pe luage, anui dage kemakbe chui ge tat lu ze, miran kai mak rabe chui ge miran kai ze, ning chang chi lak ze lung gu lei. Samramme leisi 21 gu 25 ge rangbe gum ze, everyone did what was right in their own eyes. Aize herasam pung ai makbe gene, mina ki mai, miname ne, pa ne ngau ai lu ze, pi gai lu ze, ning ai lu ze, kanzei zeibe, ning kanzei zeibe ge tat kam di de lei, se lei. Chigumbe ringting anui chang gu de lei. Zai, ai herasam ne anui zu zuai mak ti zai ne, hemui ge anui kau lu kau ai dai, kau ai dai bam gu lei. Chibe ziegene, Ketuabe leu, 119 gu 11 ge, nang sam a lung ge rei ge lu pung lube ziegene, nang chu nggi ze kahemuibe I chang lak de lei, ze nang lei. Pung di ze ne, nggi ze hemui lak de lei, kane pung makbe ziegene hemui ge keu ai de lei. Hemui ge kau ai de lei. Duaibe ne wang bam gu lei. Duaibe wang gu luge herasam aize anui lungge pung di ze ne kau ai mak gu lei. Herasam ne anui du tei nsa gu lei. Pung mak tibe lu kau se kula tu lei. Heguang David ne, Hera ne ketei gaibe sam pung mi mak kaibe luge pa hemui ai di de lei. Bathsheba du pa lungmau ai di de lei. Dadege hemui zene, hekak tew nsia kai lei, milung ge kemaube pia ze, nsanglakbe pia ze bam ra tewpat kai lei, zai Hera nai kak ge du ngua yi bambe ze tewrimna ra tewpat kai lei. Aize herasam pung makbe gene pat lei. Herasam ne zu gai mak, herasam pung mak ti zai ne, daikau tew ra mei, dailia tat ka ra mei, kacheube du anui chi ta dibe ringting pat gu lei. Kane herasam pung di zai ne Jeremia 29 gu 11 ke rang gum ze, nang hangge ndaikau kanang mei, i rabe, ge rabe ze, I chi lei nui. Zuai gu lei, kase gu lei, la lei, se lei ibe ramme. Kane aize pung mak tibe ruage, anui chi kibe ze tat kai mak ze, kata guakbe mpia. Chi wangchang lak tibe mpia, ai du lei. Kedeiperei gut, ndaikau mei, sebe ze, Ecclesiastes paurapeu 1 gu 2 ge, Solomon ne, kedeiperei gut ze, tat ru ze, ndau pie be ruage. Mâ hang du ga de lei, perurie de lei, se lei. Chi perurie ge ze ran bam la leu gu lei. Aige, rang aibe ze pung mak di zai ne. Aize pung mak ze zuai makbe ringting ane, kehingbe nai, kaheguibe gabe, milung muibe ne puiting bam gu lei. Kehingbe ne michu dui di gu da, miran ga keu gu da. Jisu kenieme dui kang ne, hedui, songkling ge tat ze bam luge, tingkai chibe wang luge, hingbe mpia, kata guakbe ne, chai gu de lei, bam luge, Jisu ne, hegei ri, ze gei tenai ze pe sam pau ai beibe luge, penui lung keu ze, ze kehingbe ga di lei. Anui herasam ne zuaibe ga dibe luge, anui dage kehingbe ne, ning kata guakbe ne, ning chang chi lakbe ne, teguak tuk de ti gu lei. Kane, Hera ze nnum lu pe sam pung ai zai ne, chi kata guakbe leine ze ga di gu lei. Herasam ne lu zuai makbe ringting zane, kechuabe nai, pethâu makbe ketei gaibe, zu gaibe ge anui tat mau gai gu de lei. Adam nai Eve du Tingwang ne ndam lu ze, Eden kerie ge kaiabe luage, Eve zene, Genesis 3 gu 1 gene 6 ge anui pie zene, Tingwang ne rang aibe sam ze pa nnum sia di gau, ning tegei di gau. Heneupau ne duai luage, ning tegei lu ze, ning tegei da da le duai beibe ge ze pa keu ra chang di de lei. Zene herasam ne rang aibe ze anui pung ai mi mak ze, mâ bam du mâ ge lau kacheube lungsui pat kaibe gene, anui zu tuai kau de rabe, zai ketei gaibe pethâu makbe ge zuai de rabe pelane lam lei. Ziemmena kekieme ne herasam gene rangbe pung ta di ze, pa ne kaningbe ge, tewmau ze, tat ti rabe Tingwang de lei ze, herasam gene rangbe gum ze, chize wang di de lei. Chipau gume ringting ze, anui dage hedau gu lei. Zai herasam ne anui du zuaibe ge lung mak ti zai ne, hekak nguasiabe, nggî kahegeibe, kelunbe gadibe, ringting chang gu lei. Kane Bible ne rangbe zane, kekatpeu lunchi ze, hungchi ze, nggiachi ze bam lau. Kekatpeu pung ai lei ze bam lau. Nchui makbe dezie tewbe bam zai, ketei nzie ze bam lau se lei. Cain ne Abel du tewchat tibe ze, hemi meube, zai Hera gu ningching, herasam ge rangaibe gu ningching, pe dage nsang makbe, phui makbe, zu gaibe gabe gene, tewchat ra chang di de lei. Lunnaibe gadibe, hekak tew pang tau dibe, zai pe kiduîme kerai, kekatpeu kailak dibe, broken family, chigum ramme ze pat de lei. Herasam aize, tei mi mak zai ne, pung lu mak zai ne, Hera nai anui kak du, peting petâ hangge, kaicham di ra du, chang di gu de lei. Rom perok 6 gu pedum 23 ge rang lei. For the wages of sin is death. Hemui hiane kechaibe lei. Aipung makbe, pheu makbe, lu gai makbe ze, kahemuime ringting chang de lei. Kahemuime ze kechaibe chang de lei. Kechaibe ze Hera nai peting petâ teirimna dibe ringting. Chipau ze kechaibe ku de lei. Namai meipum chai rabe du kechaibe rang mak lei, pau Bible ne rang za. Peting petâ hangge rimna di rabe ringting du rang lei. Dadege herasam aize, anui hangge hemi bung chang de lei. Zai anui pikim leine hangge zu gaibe chang de lei. Kane Hera ne anui tat rabe phuitat, anui gu ringting phuitat aize, tat rabe leine lungge tei a kam mak gu lei. Kesak, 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 nakat, nakat, nakat hang tatbui, tatbuibe, ngaubuibe ria ze, Tingwang ne teilia ze anui tat wang lei. Anui ne lungge ne ngau kam ra dizai ne, ngau kam lu ze tat ra, ngau rabe chui du kam bam da, tat tau neibe chui du kam bam da, chi nsa ka tat ra tew zene Tingwang ne pheu mak gu da, aseu zene anui da keleu ya ai tau lei. Anui gu limitation. Anui ne tew lu buibe ria, anui kengambe ria, Tingwang chi lube ziegene, mit, mit ze, pambi kebabe pei ze, anui zu kethei ze zu gai bam lei. Israelme ne, penui tebeitatbe luage, hemi chia ne penui du mpui zu ai ze tat lei. Chi penui kechang kang ge tatbe luage. Chize, tat ra bam leine lungge ne lep kam mak lei zene, kebabe, ngaubuibe ria, ngauchangbe ria ze penui sui ze tat la lei. Chigum ze namai anui du lei ze, herasam ne, zai Hera ne anui ringting gu mpui kecheu aibe ze, aigumbe gu tak gene tat la lei. Nai nsang ne nang ze kau tew ra mei, dele tat ka ra mei, ndaigum tew ra mei ze kaningbe luage, railangbe, Hera dage neu ze mpau lu zene tat gu lau. Chize Hera ne, herasam gu kebabe, anui du zu aibe kacheube ze chigene nang dage tâtew gu lei. Herasam ze anui hangge, mpui, ngauka ze tat ra hangge zu aibe lei, kacheu lei. Kimau ai mak ra. Zai aizane long term direction. Lokat ngau lu ze ngau ta dai di seu mak gu lei. Zu bam rabe, ba bam rabe, ngau bam rabe zu gaibe lei. Kacheube ze anui chi gai ke lei. Ndaigum tak tew ze tew ra mei. Zai ndaigum ze samsa ra mei. Ndai gene tatchu rai ra mei kacheube ze Tingwang ne anui du ningching pei ze, anui pesin perin ze tatkeu gu lei. Joshua du Tingwang ne rang lei. Joshua 1 gu pedum 8 ge. Study this book of instruction continually. Apau leisi ze, nang ruakat rune mak ze, continually. Kia dai, kia dai, pi dai, pi dai ze, aize, kathai ze, peu ze, kia bam lau. Meditate on it day and night. Tingna du, tingmui du, nang kia lube ze, ning ze bam lau. Ning kerui ze bam lau. Chize pung lu ning tau lu ning tau dai, ning tau dai ze bam lau. So you will be sure to obey everything written in it. Zai, aige raw dibe leine ze, nang rangbe pung ra, peu ra hangge, nang chize, ning mi le lau, chat mi le lau. Only then, aize tew dezaine, you will prosper and success in all you do. Nang tewbe leine ga lung to chu gu, zai nang tewbe ta leine ze, ntui nrui gu lei ze, herasam ne rang gai lei. Nuna namai a policy tei mak ze, kakathai medui kang. A policy tei mak ze, aipau sam pung mak ze, lung medui kang hang ane. ’Ntui ’nrui rabe, mâ yibe wang rabe ze hung de lei. Kacheube ze, anui herasam luigum ze ngau de lei. Herasam kia kangkiebe gu, herasam ne anui du ’mpuiki zu ai ze, tei keliang rabe gu, ringting ze tew ke lei kacheube ze rang lei. Anai ane, mobile phone tei lu ze, mobile phone ge anui hangge GPS, mi chî makbe bam, zero lu ze mi chu le ta lau, le ta lau, le ta lau rang lei tat la lei, kedeiperei si ge. Ai ane kedeiperei hang lei. Kane, herui ’mpui hang ane le ta lau, le ta lau, chige yibe la lei, chige tat ngau ra la lei, chi le tat ra lei, chi le tat chang ra ane aigum tat ra lei kacheube ze aipau lei si ge la lei. Aize kedeiperei mâ bam chî makbe tat ra, aize tinggîm ram tat ra hang puiki direction peibe lei si lei. Aize, kat runne tei lu dau de lei se mak ze, tei ra nang ruge herui sie gu ’mpui, peu de nang kan tew peu ze anui tei mie ke lei se rang lei. Zai herasam lui ze, gua lui ze lungbe ringting zane, hekuâpheube du nang lei. Bible aize chî sang chî gai lu, herasam chî sang chî gai lube runne ne, dau lak lei lei. Chî gai lube aize anui hekuâ rabe pheu ra lei. Aige rangbe, tew laube, tew ra, tew su laube, tew ma rabe, pheu rabe ze du, kannang rei de lei. James 1 gu 22 ge, sam sappat tibe, zai sam aize, mi tâtewbe ne tewme chang lau. Seu sang seume chang se lau, rang lei. Zai aipau leisi aize, Hera lam, zai Hera tat lam anui du zuwang gaibe leisi lei. John perok 1 gu bedum 1 ge, Jisu Khrista pa ze keringbe sam la leu lei. Chi keringbe sam ze Hera la leu de lei. Zai chi Hera ze, John perok 8 gu pedum 12 ge hang dai de ga, chize pa ze kebabe chang la leu lei kedeirei mak ge. Kedeireime kacheube ze nang nai i, anai du rang kau lei. Anai hangge kebabe chang la leu lei. Pe dagene, ngeu lu ze lung gai degene, anai mik rakpat ze anai kedeiperei ngau ta ze, anai hangge kebabe chang la leu lei. Chibe ziegene, walking in word means walking with Jesus daily. Pe sam zai ze lung ze, lungbe kacheube ne, Jisu nai nai ’nsang ne ’nzang ze tat ze ngua tâtew bambe ringting kacheube kau lei. Ai, Hera sam zai ze lungbe ringting. Jisu nai kat tew ze lungbe ringting tew mak te zai ne, mâ tew ngau ra du kesang bam. Tew ’nsang ra du kesang bam. Chibe ziegene, Hera sam zai ze lung ra lei kacheube ze i rang lei. Bible aize zu gaibe ’mpui lei, hemi bung lei, ketei gaibe lei, kebabe lei. Daze, nang nai ’nsangne Bible ai kia lu ze kathai lu ze, Hera sam ning ze, nang lungge hui ze, ning lu ning kerui dai, dai ze, lung la mei, dai bam lau. Aseu mak la leu zai ne, namai anui kuai su ze, pie ke lei, kathai ke lei, tatgu kai ke lei. Hera sam kia mak, dizai ne, Hera ne ranaibe ze anui chi kam mak ke lei. Hera sam ga dizai ne, ziemmename anui ne, nai kau tew ra mei chi ta di ze, kau ai di gu lei, hemui ai di gu lei, anui hereu wang di gu lei, tangguak wang di gu de lei. Kane, Hera sam nai pa ka'nzeibe ne, kaningchingbe, chi kamibe, hegei tenaibe, ’mpui zu gaibe, pei gai ze bam luage, anui tanzei ze keringbe betun mak du anui gu chang di gu lei. Chidaze Hera sam aize kanang run de lei, sui mak dau lak run de lei, kacheube ze, chi ai mi lu ze, Hera sam gene anui ringting lungbe, chipau ringting ze, Jisu nai tat kansambe ringting, kacheube ze, anui tew ze lung ke lei, kacheube ze, haimena du kia mai lei. Seu gai lu ze, lu tei gai lu ze, pung gai lu ze, mi ringting ge, Hera sam lui ze lungbe ringting chang lume tew na reige, Hera ne pumchi pei ge ze pei tew tip kai, nangnui ranchi ze Hera ngeu di bambe lung chang lube chang lau ze rang ai lei.